Le jardin voyageur de Peter Brown, raconté et mis en musique par la place de Marianne. Il était une fois une ville sans demande de jardin. Pas un seul arbre, pas un brin de verdure. Jamais les habitants mettaient le nez dehors. C'était un endroit affreusement ennuyeux. Pourtant, vivait là un petit garçon nommé Liam, qui adorait être au grand air. Les jours de pluie les plus gris, quand tout le monde s'enfermait chez soi, Liam déambulait en pataugeant joyeusement dans les flaques. Un matin, Liam y fait une découverte inattendue. Il se promenait sous l'ancien viaduc quand il aperçut une entrée. Dessous, il faisait noir. Il distingua des marches. C'était un escalier qui menait jusqu'aux voies de chemin de fer. Aucun train n'y passait plus depuis longtemps. Liam grimpa les marches 4 à 4. Sortit à l'air libre. La première chose qu'il vit fut une joyeuse tache de couleur. Il n'en crut pas ses yeux. Des plantes, des fleurs en main. Hélas, elles avaient une mauvaise mine. Certaines y étaient mourantes. Pas de doute, elles avaient besoin d'un jardinier. Même si Liam ne connaissait rien au jardinage, il était sûr de pouvoir les aider. Il revient le lendemain et se met aussitôt au travail. Il manqua de noyer les fleurs en voulant les arroser et il ne savait pas comment tailler les arbres. Mais ses protégés attendirent bien sa main, qui sont devenus plus habiles. Au fil des semaines, Liam se sentit devenir un vrai jardinier. Alors son îlot de plantes sauvages se sentit devenir un vrai jardin. La plupart du jardin restent sagement où ils sont. Seulement, celui-là n'est pas un jardin comme les autres. Il est curieux. Il voulait explorer le monde. Il avait devant lui des kilomètres de voies ferrées. Alors, il venait des envies des voyages. Les petites mousses tenaces et des grands diables folles étaient les plus intrépides. Elles furent les premières à se mettre en route. Ayant sorti de loin en loin le long des voies ferrées, bientôt suivies par les plaintes moins téméraires. C'est ainsi, en l'espace de quelques mois, Liam et son jardin explorèrent chaque recoin, ancienne ligne de chemin de fer. Ils passèrent le printemps à vagabonder, puis l'été, puis l'automne. Et ce fut l'hiver. Cette année-là, la ville se couvrit d'un épais manteau blanc. Pour la première fois de sa carrière de jardinier, Liam ne pouvait plus rendre visite à ses amis et plantes. Alors, plutôt que de perdre son temps à se faire des soucis, Liam décida de profiter de la mauvaise saison. Il allait préparer le retour du printemps. Après 3 bons mois de gel, la neige finit par fondre. Un bon matin, Liam chercha ses outils tout neufs. Il empoigna sa brouette et retourna vers son jardin. L'hiver avait
était rude. Le jardin offrait un triste spectacle. Liam était bien équipé. Il savait maintenant comment s'y prendre. Le soleil imit du sien aussi. Une à une, les plantes échevelèrent de leur sommeil hivernal. Depuis le début, le jardin de Liam ne fait qu'une envie. Explorer le reste de la ville. Ce printemps-là, il sentit que le moment était venu. Les courageuses petites mousses et les grandes herbes folles prirent à nouveau les devants. Elles sautèrent du viaduc et se répandirent de loin en loin. Bientôt suivies par les plantes des plus timides. Ce qui les intriguait surtout, c'était les vieilles choses oubliées, les recoins saugrenus. Certaines allaient même se fourrer ou n'avaient carrément rien à faire. D'autres, mystérieusement, apparaissaient tout en meltant où on ne les attendait pas. Et devinez, le plus surprenant, bientôt apparut toute une armée de nouveaux jardiniers. Quelques années plus tard, la ville entière était devenue un grand parterre fleuri. Pourtant, de tous les jardins, le préféré de Liam resta toujours son jardin voyageur. Celui par où tout avait commencé. C'était le conte Le Jardin Voyageur de Peter Brown, raconté et mis en musique par les élèves de la classe de Morgane, à l'école de Charret. Alexis, Nathaniel, Maëlys, Paco, Tom, Faustine, Capucine, Noé, Rose, Lorenzo, Lily, Nolan, Loris, Ambre, Nolan, Mathéo, Chana, Louisa,